Şimdi kurutma makinem yarım saat çalışıyor, sonra kendi kendine duruyor. Sonra geliyorum başlatıyorum, tekrardan çalışıyor, sonra tekrardan duruyor diyorsanız ne yapacağız usta? Hemen şunu yapacaksınız, burayı çekeceksiniz. Buradaki biriken suyu bir kere boşaltacaksınız. Bu bir. İkincisi, hemen filtre kısmını açıyoruz. Bakın burada bir şey yok. Peki ya burası? Zifiri katran olmuş. Cihaz nefes alamaz ise, bu şekilde pislikler kalır ise bu cihaz yarım saat çalışır durur. 15 dakika çalışır durur. Arçelik Beko 600 serisi için örnek bir video olsun.